Ezra Laibu, bung 1. Kura in Judate kik nawn ding thu a pia. Persia kumpipa Kura kum khatna ah Jeremia kam a Toupa thu hihtangtun a hihtheihna dingin Toupan Persia kumpipa Kura kha a tokthou a, huchiin a gamsung teng ah thupuan a bawl a, a gelhthohin leng a koih hi. Hichibangin Persia kumpipa Kura in a chi, Toupa van Pathian in lei gam tengteng kei a hon peta hi. Juda a om Jerusalem a amah in lamsak dingin kei thu a hon pia hi. A mite tengteng na lak ua om peuhmah a kiangah Pathian om henla, Juda a om Jerusalem ah hohtou henla, Toupa Israel Pathian amah Pathian ahi. Jerusalem a om in lam hen. Kuapeuh a khut a khual tanna koi mun peuh a nutsiat a omna mun a miten amah dangka leh dangkaeng, vante leh gantate in panpih uhenla, Jerusalem a om Pathian in a ding a uh thu a thillat chihlouh chiin. Huchiin Juda leh Benjamin intekpate, inkuan a lupente, siampute leh Levite Pathian in Jerusalem a om Toupa in lam dia hohtou dia a kha uh a tokthohte tengteng a thouta uhi. Huan a kimvel ua omte tengteng in a khut uh dangka, tuiumbel suan, dangkaeng, vante, gantate leh thil manphate in a hihhat ua, ut taka piakte tengteng simlouhin, kumpipa Kura in leng Toupa in a tuiumbel suan Nebuchadnezzar in Jerusalem akipan a lakkhiat pathiante in a a koihte a lakhia vek hi. Huaite Persia kumpipa Kura in sumkempa Mithredat khut in a lakhe vek a, Juda vaihawm Sasbazar apan a pia in, zar pia in a simsak hi. Huchiin hiai a muh zah uh ahi: dangkaeng kuang 30, dangka kuang 1000, gimlim halna kuang 29, dangkaeng noubem 30, dangka noubem a hoihlou deuhte 410 leh tuiumbel suan dangte 1000, dangkaeng leh dangka tuiumbel suan tengteng 504 ahi uh. Saltangte lakate Babulon akipan Jerusalem a pi tou a a om lai un, hiai tengteng Sasbazar in a tawi tou vek hi.